Si, manera bo sa, prijs ta subiendo rond mundo. Anto nos ta importa tur cos na Corsou, es decir, e inflacion internacional nos ta importa aki na tambe. Den e sentido, no, ta bon pa gobierno tuma accion, pasobra esnan di menos entrada nan bay sufri. Awor, ta depende di ki instrumento bo ta implementa. Den e cuadro aki, gobierno a opta pa amplia makutu basico, anto plus tambe pa laga nos bisa introduci manera un prijzenregeling, prijzenregulering. Nos como VBC, nos no ta kere cu e medida ey ta mas miho pa logra e meta. Nos ta kere mas miho si bo bay dirigi riba esnan di menos entrada, AOV, onderstandstrekkers, minimumloners, anto yuda nan direct. Pues no via di makutu basico, mas esey tin su consecuencia tambe pa, por ehempel, importador, supermercado y comunidad den su totalidad. Nos ta premira cu cierto producto kisas cu tempo cu nan no por importa mas, mas simplemente no ta combini pa bo tin nan. Ja, dus den e cuadro ey, nos a bisa gobierno tambe cu nos no ta di acuerdo cu e sistema. Anto un par di nos miembronan a dicidi cu nan ta bay corte cu gobierno y e gobierno a dicidi tambe cu nan ta wanta un rato cu introduccion di e makutu basico 2022. E punto cardinal di interes unda cu ta cu nos ta cu uno e makutu basico amplia no ta logra e meta y number 2, si bo wak bon, sector priva ta bezig ta subsidia un parti di e laga nos bisa di e comunidad. Di con ta bisa asina? Na momento cu e prijs ta suppose ta, un ehempel, 10 florin, pero mi no por haci 10 florin, door cu gobierno ta regula e prijs, anto e prijs por ta maximal 7 florin, e ta significa cu e 3 florin ey, de facto mi ta bezig ta subsidia comunidad den su totalidad. No e grupo di AOV'ers nan, of e grupo di onderstandtrekkers, of e grupo di minimumloners nan so, pero tambe e top inkomens nan. Anto nos como VBC ta bisa, wak, e ora mi no sa ku ta e meta ku bo ta haña, bo ta swak aki banda na sector priva pa subsidia de facto gruponan den comunidad cu no necesariamente tin necesidad ey. E lo tabata mas miho si bo bisa, wak, ten, mi ta bay dirigi pa e gruponan di sociale minima, anto bo ta yuda e gruponan ey direct. Mi ta kere, si mi no bes, Banco Central a un publicacion siman pasa, 2 siman pasa, den cual nan a trece dilanti tambe sugerencia cu kisas por introduci voedselbonnen, no? Nos tin Sociaal Economisch Raad cu tambe a trece dilanti cu nan no ta mira cu e makutu basico amplia, manera gobierno kier introduci, lo bay logra e meta cu gobierno kier logra.